Uh, langsung cemplung. Pin. Nah, ini udah mau mateng nih mas ya. Ya. Assalamualaikum teman-teman, balik lagi sama gue Garda di channel Evan Media. Wajib buat datang ke sini. Wajib ya. Evan Media udah bilang wajib, berarti emang wajib teman-teman. Mantap nih teman-teman. Waduh, ngiler banget nih. Salam bikin ngiler, mangan bos. Wuhuu. Oke teman-teman, kali ini gue mau kulineran di daerah selatan Yogyakarta, tepatnya di Jalan Raya Sanden. Karena kali ini kita mau nyobain di daerah sini bener-bener gokil nih ya. Mie ayamnya tuh bener-bener banyak banget. Dan kita kali ini mau nyobain mie ayam dan bakso Gajah Mungkur asli Wonogiri. Wah, ini gokil deh. Gue lihat nih dari sini nih tuh baksonya gede-gede banget. Gue udah penasaran rasanya seperti apa. Buat temen-temen semua yang mau kesini, nanti alamat detail gue cantumin di kolom deskripsi. Jadi kalian tinggal klik langsung cus aja di sini guys. Dan buat kalian semua nih yang baru nonton video ini, jangan lupa untuk klik tombol subscribe-nya dan aktifkan lonceng notifikasi teman-teman. Daripada penasaran nih, langsung aja nih kita pesen, kita cobain mie ayam bakso Gajah Mungkurnya nih guys. Mangan bos. Oke, buat temen-temen semua yang mau kesini nih, lokasi ada di Jalan Raya Sanden nih temen-temen nih. Kalau ke sana tuh ke daerah kota pokoknya. Nah, kalian bakal lihat nih tuh bakso dan mie ayam Gajah Mungkur Wonogiri. Beuh. Ini kalau kita lihat-lihat bener-bener gokil ya. Banyaknya bukan main nih temen-temen nih. Ini antrian motornya full. Coba nih kita lihat nih kesini lagi nih. Tuh. Sini antrian motornya juga rame banget nih. Gokil nih, gue udah penasaran. Udah yuk, harus pakai lama, harus kita cobain, let's go. Langsung disiapin banyak nih temennya. Lagu ngewai sih. Apa? Limo. Berapa porsi nih pak? 11. 11 langsung. Oke. Wih, ayamnya tuh. Masuk ini. Langsung cemplung. Tuh temen-temen nih, baksonya segede gini 10.000 nih mbak. Kalau ini mbak 10.000 aja nih. Nih temen-temen tuh harganya 10.000. Nah itu temen nih, sayurnya dulu nih. Jadi di sini dimasukin kuah-kuahnya, dimasukin kecap asin, terus tambahin sayuran temen-temen. Temen-temen nih, mie-nya nih. Ini setiap hari buka dari jam berapa nih Mas Santo? Dari jam 9 pagi 9 pagi sampai jam 8 8 malam. Tapi biasanya sebelum jam 8 udah habis ya? Udah habis, biasanya habis maghrib, mau maghrib udah habis. Karena paling cepet jam berapa Mas? Paling cepat jam 4. Oh jam 4? Ya. Nih mie-nya nih. Jadi di sini jualannya apa aja nih Mas Santo? Cuma bakso jumbo Bakso jumbo sama mie ayam. mie ayam. Iya. Mie ayam harga berapa nih seporsi kalau nggak pakai bakso? Seporsi 7.000. 7.000. Ya, 7.000 pakai. Kalau baksonya? Bakso kecil 10.000. Bakso kecil Kalau mie ayam 10.000. bakso jumbo 17. Mie ayam bakso jumbo 17. Ini bener-bener full banget nih teman-teman tuh. Kalian bisa lihat tuh. Nah, ini udah mau mateng nih Mas ya. Ya. Wih, udah mateng nih Mas ya. Ya. Liburnya sebulan paling 2 kali. Oh, 2 kali seminggu. Wih, ini mie-nya tuh. Nih teman-teman kalian bisa lihat nih. Langsung buat berapa porsi nih? 10 nih. Wih. Ini seporsi yang 7.000 gini nih Mas. Ini yang 7.000. Oh ini 7.000. Iya, 7.000. Banyak juga ya.
Tapi paling favorit di sini apa Mas? Mie ayam atau bakso? Apa sama aja? Sama aja, imbang. Sama aja rata ya? Ya, imbang. Tuh temen-temen tuh, buset porsinya. Ini seporsi nih. Ini nggak usah porsi jumbo aja, udah jumbo nih Mas ya. Mas Anto asli mana Mas? Wonogiri. Wonogiri asli itu teman-teman. Wonogiri. Mantep guys. Masukin lagi. Nih kalau baksonya bikin sendiri Mas? Bikin sendiri. Mie-nya? Kalau mie-nya Pesen ya? Ya. Tapi yang jelas di sini baksonya bikin sendiri. Ini baksonya ukurannya gede-gede nih. Gede, jumbo. Boh. Tuh guys. Mantap. Tuh, kasih ayamnya nih mantep nih teman-teman nih. Ini yang bener-bener gokil nih, suasananya rame banget nih. Tuh, ini seporsinya nih. Tambahin lagi ayamnya. Buh. Ya. Wih. Nih guys, langsung dapet banyak banget nih. Wih, porsi mie-nya banyak nih teman-teman di sini nih. Tuh. Ini berapa nih Mbak kalau bakso gini doang? 10.000. Bali hadir Bang, mantap dari Bali. Dari mana lagi nih teman-teman yang nonton nih? Oke teman-teman, nah ini dia di depan gue udah pesanan di mie ayam dan bakso Gajah Mungkur. Wow, gokil nih ya. Emang Bantul tuh surganya mie ayam nih teman-teman. Nih tempat rame banget. Jadi gue pesen mie ayam bakso. Ini harganya 17.000 nih teman-teman. Kalian bisa lihat nih. Buh. Mie-nya benar-benar super banyak banget ya guys. Di atasnya dikasih ayamnya nih tuh. Wih, kasih ayam terus udah ditambahin sama daun bawang. Dan ini porsi nih, kalau kalian pesen mie ayamnya doang itu harganya cuma 7.000 ya teman-teman. Tuh. Buh. Gokil guys. Nih bener-bener bapaknya tuh buka jam 9. Ini udah jam 12, bapaknya tuh belum istirahat, belum berhenti teman-teman. Tetap buat terus guys. Gokil. Nah, di sini gue pesen yang mie ayam bakso dan ini dia nih baksonya nih guys. Kalian bisa lihat kan, ini baksonya nih. Widih. Dapat satu mekar kayak gini. Ini dia harganya 10.000 teman-teman. Jadi mie ayam bakso ini harganya 17.000 guys. Cobain deh seruput kuahnya dulu nih. Baksonya nih. Coba cobain nih seruput. Bismillah, mangan bos. Waduh, kuahnya. Seruput lagi. Ini lumayan ngaldu, gurih asinnya tuh bener-bener pas banget teman-teman ya. Dan ini bener-bener nyegerin banget ya. Nah emang kalau kalian pesen mie ayam bakso itu pasti dapat 2 piring, kecuali kalian pesen yang bakso ukuran kecil itu 1 piring cukup nih. Buh. Kita cobain teman-teman nih mie ayamnya nih. Langsung kita hap nih, mangan bos. Istimewa nih mie ayam teman-teman. Nih cenderung lebih ke arah gurih-gurih manis teman-teman. Oh. Gokil. Porsinya bener-bener banyak banget ya teman-teman. Kita apa lagi?
Emang Bantul selain surga mie ayam, menurut gue di sini surganya makanan murah. Ayamnya baksonya teman-teman, ini bakso mekar kayak gini harganya 10.000 aja teman-teman. Oke juga nih bakso teman-teman. Kita rasanya ini mie ayamnya nggak usah dicampur apa-apa. Menurut gue ini udah bumbunya bener-bener pas ya. Condong lebih ke arah gurih-gurih manis. Baksonya seruput kuah mie ayam ini. Oke loh. Asli ini porsinya banyak sih nih. 7.000 loh. Pantesan nih rame banget nih. Wah, istimewa. Kasih saus ya baksonya nih. Enak. Worth it sini teman-teman. Porsi banyak, harga murah. Menurut gue pelayanannya gue cepet. Kita tahap nih, Mangan Bos. Oke teman-teman, alhamdulillah berhasil nyobain mie ayam bakso Gajah Mungkur. Overall menurut gue ini rasanya bener oke banget nih. Harganya menurut gue terjangkau dengan porsi yang banyak banget nih. Makasih banyak buat kalian semua yang udah nonton video ini. Dan buat kalian yang baru nonton channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe-nya dan aktifkan lonceng notifikasi teman-teman. Dan buat kalian semua yang punya rekomendasi kuliner di kota manapun, di daerah manapun, langsung aja nih tulis di kolom komentar. Siapa tahu kita main-main ke kota kalian, kita bakal mau dengerin rekomendasi dari kalian semua. Mungkin cukup sekian. Terus Evan Media dan salam bikin gila. Mangan Bos. Woohoo.